Hello. Nisoenggipa angni ripengrang sakantiko anga ia somoio angni gitalgipa video-na rimchaksoa. Indakemang ia somoio anga angni oldalatgipa bostu sokbaani gimin kusi ong·aha. Ia somoio ian maidakgipa bostu ong·gen uko kulie niangna am·enga. Na·simangba niksona gita man·gen. Ian Flipkart-niko anga bi·ata. Flipkart company-niko. Da·al sokbaaha. Maidakgipa bostu, hai an·ching niangna. Ia maidakgipa bostu, namama, namjama. Bostukode angaba uikuja. Bi·ade bi·atbebejok. Damde, dam rakani bostude ong·ja. Indiba jekon bi·ata ian ang sokbaaha, tiktak sokbajok. Somoio kulie niatna. Angaba nikkujaenga, nama aro namgijakode. Mai bostu ong·gensai. Nina. Oho, ian dakgipasa. Mai dake bimunga, tripod. Tripod. Nina, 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 namama namjama. Hei, maiba handle stand maiba jokmen dakahade, ian di daknarang man·gipa. Oh, ia, ga·suaha. Ini dakna man·a. Oh, ia namgen. Video ka·ani. Ia video shoot ka·ani tripod handle. Ia ga·suaha, da·osa nika baikode. Ia dake dakna man·a. Ino aro maiba to on·na nanggen, nokni rokako on·na nanggen. Nambatgen. An·ching nikangjokmo, da·ode. Ian video shooting ka·ani handle. Ko mai dake aganana, bimung mai dake. Tripod ine agana ikon. Da·o sokbajok. Ia bolrangoba dake dake kechapeba donna man·a. Dake jak dakaniko. Jongmen dakaia, jongmen dakaia. Aro dake stand dakeba donna man·a, namancha hai. Dake dakna man·gen, dake. Ian dake dakna man·gen mo. Dake ka·na man·gen. ka·na man·a. Ru·atna man·ama man·ja, ru·atnade man·jajok. Ru·atnade man·jajok ne, ru·atnade. Ian ianjok. Undake donemangna video shoot ka·na man·gen. Ong·aijok, ia somaini video-de ian. Na·simangna iakon mesokatna inesa angade dikdiksa somai ra·aha. Ianon anga iani video-ko dontongna. Namnikbejok. Nisoenggipa sakantikon mitela.